Thabile. Hao, Felicia, o itse ka bona wena ka ba le hope ya hore poverty e tlo tsamaya mo. Poverty. Yabona njengoba ngila, umfazi. Uyazala, unabantwana, unezinseka njengami. Ngifuna ukukhuluma nawe ke. Ya? Awungitshele kahle. Uyabona indlu yami uyithatha kanjani umthetho wakho? Yabona indlu yami nakwethu. Angilayelanga ngomqolo. Ngashadwa kaThabethe. So kusungigqomo ukulahlela izibi. Ngitshele, oshintsha nini? Uyithumela kanjani ingane yakho ukuthi uyosejisa umntanami? He? Umama onjani? Hey, Felicia, le re mzala ka mo, right? Ungangenzi isilima wena, une-amnesia manje. Indlela unoperate ngayo uyakwazi wena, ngikwazi kudala. Uthumela ingane yakho lapha iyafika ingena ebedroomini kaBongo. Veza amabele lapha. Ngithi yolo bone yona. Kumnandi uzosejisa umntanami. Ngenhlanhla yakhe, uBongo mina ngamfundisa kahle. Yangizwa? Ezami iy'ngane mina zinemfundiso. Ngamtshela umfana wami ukuthi no yellow bone ezokwenza umsipha wakho ukuthi unyakaze. Uqale ngokuthi le yellow bone yakho uyisasazele ngoGabriel. Ayimithanga? Yamitha. Wahluleka lapho. Usuyisa kuBonko manje. Khohlwa dali. Ngeke not ngengane yami. Yabona ingane yakho ayisoze yaba uMrs Thabethe. Ngiyabona usungikhohliwe. O na le petrol o tlala wena. Motho o bona namela o tlola di-toll gate o tla mo o tlo ntelela. Soka! Mo gate e Felicia, Felicia latelela le tlala rohofo. Ha, Nno, a motho wa tsena. nna batla. Kanti-ke mina no-Ishi sazi ludo ne-snake and ladder, so nizosifundisa-ke 30 minutes yena ngithi. Azeshe, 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 azeshe. Okay. All right. To be or not to be? Thank you. Yes. Jerusalem, Jerusalem. Yabo leli case le ngane olidedela ulethi kanje. Ubuyisa ubulidedela ulethi. Yoyo yoyo. Ilapho, ilapho. Abe be in, ba in. In Woza ba. love, love is in the air. Yebo bafisto. Mina ngixosha isidalwa. Yebo. Yebo bakithi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yo. Happy lelingaka. Such is life ba. Awufuni iBhayibheli lakho. Bhibheli iringi. Angisadlali. Doba, doba, doba. Hayi, Hayi, hayi. uneroba. Niyaroba, niyaroba. Niyaroba. Okay. Hayi nichazani manje? Kazana. Kone ngilungisho la. Okay. Yabo. Isithando sami. Okuhle ngiyakuthanda kakhulu futhi. Nawe uyazi ukuthi ngeke ngibe ney'nkathi la khona mina ngithi ngiyakhuluma amagama afuna ukuphuma suke sengiphelele nami ngoba kusuke ngingazi ukuthi kahle hle yini ekumele ngiyisho noma ngiyibeka kanjani indaba yokuthi ngiyakuthanda.